Nā, hoki rawa mai ki a tātou i whakahaerehia he wānanga i ngā rangi whakatā nei e hāngai pū ana ki te poropiti o Ngāi Tūhoe ki a Rua Kenana. He maha ngā uri i rāmene atu ki te marae o Tuapou ki te whakarongo ki ngā kōrero me ngā whakaaro e pā ana ki a Rua Kenana. I reira hoki tā tātou tangata, a Rapaera Tāwhai. He pō atu te maunga, he manawa te whenua, he pakari ai a te tangata. He pōhiri ake i te marea kia whakaeke ki runga i te marae o Rua Kēnana. He whakahoki ake i te wairua i te nākau o te koroua nei, o Rua Kēnana Hepetipa, ki waenganui tonu o tana, o tana iwi. Kua 105 tau mai anō Te whakaekenga o te ture ki runga o Maungapōhatu ki te kimi hara i runga i a Rua Kēnana. Ture Pākehā is this magic power tauiwi has and with that magic power they can make black white and white black. They can change anything they don't like into something they like with this thing called parliamentary sovereignty. What does that mean? It means they can change anything they don't want into something that they do want. Ka mutu, kua kotahi tau mai anō i te whakapāhātanga ki ngā hara i ūhia ki runga i a ia. Nō reira i whakaaro ake kia whakatūhia te kaupapa nei hai kōrero mō ngā hītori ake o te tipua nei. Koinei te whakaemi i nā kōrero hou, ā, e wātea ai mātou ki te whai i te prerogative of mercy, e wātea katoa nā hara i uhia ki runga ki tō mātou tipuna. Ahakoa rā i whakapāhātia, ā, kei te mau tonu nā whakapae a te ture ki runga i a ia, mā roto mai i te whai i te prerogative, kātahi rawa ka mukua katoatia. Ko ana taonga anō hoki i whakahokia mai i ngā whare taonga pēnei i ngā kahu huruhuru i whatu mōna. Ko nāna taonga katoa te māramatanga me nā kupu o te mātauranga i waiho ai e ki a tātou katoa. E whitu nā pukapuka kua whakaputahia i tēnei ata. Kai roto katoa i aua pukapuka rā nā hīkoi o nā, nā toena o nā tamariki a Iharaira i roto i ēnei kaupapa. Na koinei te rā. Whakanui. Ko te tino ito kia mōhio pū ana uri ki ngā rangahau me ngā kōrero mō tō rātou koroua. Ko ēnei taonga katoa nā kōrero e kohikohitia nei hei kawe i a tātou ki roto i te ao hou. Ngā mokopuna katoa e hīkoikoi e omaoma haere nei nā mokopuna nei. Koinei tā rātou mahi, tā tātou mahi. He whakareri i nā kōrero nei hei whakaara i a rātou i te wā i a rātou, hei ahu nā whakamua. Koinei te tuatahi o ngā kaupapa e toru, ko te tuarua ki te Whare Wānanga o Awanuiārangi, me te whakamutunga ki Maungapōhatu. Rāpaera Tāwhai Te Karere.